Je neemt mama. Ek neem. Nie vat nie. Nie vat. Ja, zit op zoek op. Dit niet. 1 2 3. Altijd dat. Zet hem te vanaf gewaakt weer. Die blaas niet zo weg. 1 2 3. Wees geluk, liewe Ninke, omdat jy verjaar. Mag die Here jou seën en nog baie jare spaar. Hiep, Hiep hiep, hooray! Hiep, hiep. Hooray! Eén klap. Yay! Blas, Blas. blas. Blas, je blas. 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 Nope. Blas. Goed blassen. Kom, ek en jy blassen. Mak. Sê hom. Blas die kersen. Blas die kersen. Yay! Nim nim nim. Happy. Nim nim nim. Hij brandt niet. Ik kan hem maar hier. Nim nim nim. Happy. Yay, cook. Yay, cook. Ze like daai bal. Yay, cook. Happy. Kyk, ouma kyk vir jou happy jy. Num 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 num. Vind